Scanner Plasma Digital Card ya hao. Ha o sena Plasma Card, ha go bothata. O ka ya ingodisetsa nna ka lebenkeleng ka jeno. Tshedisano ka la 25 October ho fihla ka la 28 November. Ha fela stock se sa le teng. Hape ka DStv natefela ke SABC 1, 2 le 3. Go na le dipehelo. Bophelo bo betere ka Pep. Itukisetse bosiu bo boholo ba mmino Afrika Borwa. Boha SABC 1 ka lapeng. Ha o le motsamaisi masepaleng kapa mmusong kae kapa kae mo leng teng, bala diprofobia. Ha o batla o kena maratong, bala diprofobia. Ha o batla ho jola, bala diprofobia. Ha o batla o thea kereke, bala diprofobia. Ha o batla o ba morui, bala. Fumane diprofobia. Ha di na maqhepe a mangata, ke maqhepe a 10 fela. E re hona jwale pele ke lata moruti wa ka, pele ke lata ntate moruti Maine, a kontumelle hle hore ko fe pina mo kana mo hawona wo tibileng ha kana wa boela hape wa mphidisa, mo hawona wa boela hape wa nketsa motho, mo hawona wa boela hape wa mphahamisa, mo hawona wa ntlhatswa wa ntlhatsisa ka ba motle mme ka loka. Ka jeno re kena bukeng hape ya diprofobia. Ha o ena le moratuwa ya maka ya leshano, bala diprofobia. Ha kharebe ya hawa, ha mofumahadi wa hawa, ele motho ya leshano, ele motho ya senaniti, buka diprofobia. Ha o ka e bala, e tla o fa kutlwisiso e phethahetseng, hobane kouti ya yona e kgolo. O tsoma bohlalo e re qetellong o fumane kutlwisiso. Ha o na le ngwana ya senang nnete ya leshano, ho ena le ngwana ya tletseng ketseletso, ho ena le ngwana ya etselletsang. Ha ile hore mono mo nyetsweng teng ke batho ba phelang ka ketseletso, ke batho ba phelang ka leshano, ke batho ba phelang ka ho qabanya. Buka ke ko momamedi, ke a ilata ka kapa ena, ke a ilata ka kapa ena, ke a molata monnenwa ya lempelong ya ka haholo, moruti Lefu Maine. Ntate Maine, dumela ntate wa ka. Ntate Motaung. Dumela mofokeng e motle. Ntate Motaung, ho se ho le jwalo. O re njwale Maine, o se ho le jwalo. Ntate re kgutlela hape bohlaleng. Ho busanna, ho busa makoko, ho busa ntate Motaung pokotho ya ka ho hlokahala bohlale. Ya man, Maine. Ntate Motaung re ya maipolelong seng hona. Wo. Re ena pelatrone ya mohawa le hodimo. No ye. Re ipolela hore modimo re entse diphoso. Modimo re na le dieto tseo re di entseng tate tseo ka jeno lena. Ya. Re nang le kgopolo ya hore e ka re nako e ka khutlela morao. Bathong Ra fetola dieto tseo re di entseng tate Motaung re ka ema mona ra botsa momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Potso re ka mmotsa yona o ikwahlanya ka eng? Ke nyena yo reng o ka bo entse betere hona jwale. Amen. Ke nyena yo reng o ka bo fetola mawa hona jwale. Ntate Motaung ke bohloko jwalo ka moruti. Bua Maine. Ore hona le dieto tsa bothoto tseo re ileng ra di nka. Ya Maine hle monna. Ntate Motaung re ile ra nka kgato bohlale bo le siyo. Le kutlwisiso. Le kutlwisiso e le siyo. E tshware mo Maine re mabenkeleng. Yo. Puo le meetlo e fapaneng, empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang, e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774. Ke lesedi nomorong ya 34774, mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng, mme ho na le melawana le dipehelo. Lerato la takatso mashano lo roba molao.
ke se tla bonahala paleng ya tsa molao ho Showmax ya Law, Love and Betrayal. Objection, Your Honor. Suspend. Miha o ba ratang ho ba bahlodi jwalo ka Kumete and Associates. This is wrong. Etsa seo loketseng e leng ho ingodisa ho showmax.com kapa etela lebenkele le haufi le ka o thusang. Iphumanele lefatshe le senang dipehelo. Ha ke o lothe ke o tlosa stress o se o ka kgona ho romella le omela tjhelete Mzansi le naheng tsa matjhaba ka FNB FX on app ke o jwetsitse ko o tlosa stress ho romella le omela tjhelete e se le bosesanyane ba kgwele sebedisa FX on app ngwana mme Lesotho e re go thusa ho romela le o amela tjhelete ha bonolo download FNB app hona jwale Yes. o se le go ya morao e tloang le sepolo wa lala wa sala First National Bank Yo. ke karolo ya First Rand Bank Limited mokadimisani wa ditjhelete ya molaong. motho e motle re jwale re nka leeto le moruti maine mofokeng o re hona le diflopo tseo re di entseng bophelong ba rona ho motho diqeto tse ileng wa dinka ha ntso o tla o hola tse ding tsa tsona di sebetsana le wena ka jeno tse ding tsa tsona diqeto tse hobane o no sena bohlale o sena kutlwisiso ka jeno diqeto tseo di fetile sephadi di a o sharp Ntate Motaung re shapua ke ditlamorao tsa diqeto tse senang bohlale tse senang kutlwisiso hore bona re le mehwabadi re le tjena ya maine ho na le mohlang kutlwisiso e ne le siyo ho rona. haleluya Ntate Motaung re phapharetsa jwalo ka lephephe le yang kwana le ai kajeno lena re longwe Ntate Motaung Wo! re lemetse wo ha o re bona re philetsa re le tjena a re ke re behe boloi ka thoko ke diqeto tsa rona ha re behe boloi ka thoko a re ke re behelle ho hlauwa ke batho ka thoko ke diqeto tsa rona ka kata re ke re behelle batho ba bang hoba re na le nako ya ho bua ka dira e le hore ke rona dira tsa rona ka kata Ntate Motaung re lemetse ka jeno lena re batla ho kgutlela morao ke utlwa ka moya naneong la Makgulong wo o na le mme ya re moruti maine Ntate Motaung ka re nka kgutlela morao ya hle e ka re nka kgutlela morao ka nka qeto e ntjha ya hle hoba qeto ena e fetetse le baneng ba ai man ha o bona bana ba phela tjena ke qeto ya mmabo ai man ho na le nako ene ke tshwanetse le kutlwisiso ya yes ke qeto ya maobane Ntate Motaung moruti wa ka re tlotla ya ho diprofobia 21 hona le kganno ya leqhubu lenaneong la Makgulong diprofobia 21 moruti re tlo ya ho yona Ntate Motaung e tlohele hanyane ke a e tlile e phahamise ole ho ba ditaba di ngata ho yona hona le ntate ya reng mohlang oo ke ne ke hloka bohlale ke ne ke hloka le kutlwisiso ke ne ke hloka kutlwisiso ke hloka bohlale masene ha le siyo masena le siyo ke entse dintho ka hloho e ntsho ka hloye Sesotho fela Ntate Motaung monna wa Mosotho a khannwa ke letshwafo a sa lele ke se lo sutumetsa ke bohlale Ntate Motaung ke a tseba re tshwanetse re ye ho diprofobia 21 ke a tseba ke a kopa diprofobia 19 ke ho yona mamela keletso o amohele tayo
o tla o hlalife isawo. Motaung rona ntse re etsang le wena. Ke kopa ho bua nnete le hodimong ya ngola hona jwale. Maine hle monna. Ntse re etsang ko fana ka keletso. Oh yes sir. Aya, man. Maine hle monna. Kare le moruti maine rona ha re le tsebe na le tloba pa. Yo. Tenso sankena ke hore ha o keke wa nka keletso hona jwale. Yo. Keke wa nka tayo wa e amohela. O tla hlalefa jwang isawo. Lemong se tlang o tla ba bohlale jwang ntate Motaung o setse kgwedi tse pedi fela. Oh yes sir. Mamela keletso o amohele tayo o tla o hlalefe lemong se tlang. Hona jwale re a dumela dintho ha di a sebetsa. Oh yes sir. Hona jwale ntate Motaung re a dumela bohlale bo ne bo le siyo. Oh, mamela keletso hle ngwanetso o amohele tayo. Moramaine o re Motaung bala ho di Proverbia 19 verse 20. Mamela keletso o amohele tayo o tla o hlalefe isawo. Ntate Motaung ha o kenya reverse ya 534 ha ke a lebala di Proverbia 21 e tloya ho yona. Moruti maine o re ke 534. Di Proverbia chapter 11 534 ke o chapter 11 mo fukeng wa ka. Mo mamedi re atimaneng ya 14 jwale. Dr. Maine ke no pelaka. Setjhaba se diwa ke o hloka dikeletso. Kakata. Kakata. Hai. Setjhaba se diwa ko hloka dikeletso. Ya. Haka kwala radio hona jwale. Ai. A tsebe hore le banta lena le ntse le tloba pala mohlapso ya ba. Ai o halifile ka jeno man. Ha. Ate Motaung o na le mohlang rui a kileng a re Abraham a ntlohelle ke ya hae ke no ba bolella hore Yo. ka mona ho hobe. Yo. Abraham a re ho be we ba profeta ho be we ntate Motaung ho be we moruti maine ha ba keke ba ba utlwa wena ba tla utlwa jwang. Setjhaba. Yo. Ntate Motaung ha o tloella o ya pejana fela hanyane ska ya haholo o ntse le hona khepello na leno ya fela ho 535 o shebe di Proverbia 13. Di Proverbia 13 verse 10. Boikgohomoso bo hlahisa phapang fela empa bohlale baompa bua bala maine. Hallelujah. Kore ya mamelang keletso O ba bohlale o ba masene. Hallelujah. Hallelujah. Hona le di flop o tshwara maina hona mo. Re tloya mabenkeleng moruti maine nako ya mabenkele e fihlile. Re tlameha ho ya mabenkeleng moruti mantswa ya o qetela a re hona le di flop tseo re di entseng maphelong a rona. Momamedi ke bua le wena o le hae, ke bua le wena o le mosebetsing, ke bua le wena o le ka koloing karanane o lena la Makgulong a Matala. Hona le flopo o ileng wa etsa bophelong ba hao.
mme flopo eno ile ngwa etsa jwale re bua ya rona ya 99 re bua ya kwano lapeng Afrika Borwa re bua ya Mzansi re flopo e re kenke mabenkele hoba kiana pizza ha soloke hey Thandi ha ke ikutlwe hantle le hano la le bosula maoto le maqaqaile a rohile Ho bonahala hona ke bothata ba sebete le diphio. simple le hore ke hloka ho nka meriana meng hape Hona dipidisi tse ngata ho ama sebete le diphio. O Yo. hloka ho itlhwekisa. Ke ne ke na le bothata ba diurethe tse opang. Ke ile ka nka marothodi a Avocal Boldo Sinara le Nefrosolid. nka e fumana kae Boldo Sinara le Nefrosolid ya ha Avon Di-chemist-ing. Makgaleng heba le petroleum jelly e bohlokwa bakeng sa lelapa kaofela e tswakile ka lekgala ho phekola le ho thibela mafu a mangata a letlalo le hlweke le sole e tshireletsa letlalo le manonyeletso sekameng e thusa moriri ho le hantle ntle le mathata e fedisa leshwata ha o kutile bakeng sa bana le masea tshepa Makgaleng e tla o etsetsa meka le mehlolo Makgaleng heba le petroleum jelly e boleng bo hodimo ka theko e tlase hopola ha e se Makgaleng ha se yona Selefe theko tse fetang theko tsa Yes. Boxer ka mehla. Reka Kellogg's Instant Noodles Multipack 5 tse Whoa, nne ka atse 99 maine. ranta. Coca-Cola Original Taste Soft Drink 2 litre tse tharo ke 72 ranta. Yo. Selefe theko tse fetang theko tsa Boxer ka mehla. moruti maine ke kopa ho bala 13 verse 10 Proverbs ke bona hona le momamedi a botsang hore na diprofobia ka Sepedi kapa ka Seesimane ke eng ka Seesimane ke Proverbs ke ka o ke itseng batla le buka ya Seesimane ya Afrikaans hobane ka jeno re a eletsa boikgomo so bo hlaisa phapang empa bohlale bo hoba mamelang keletso hoba mamelang yes How o fapanya tsebe le keletso habuyo ho wena o re mona ho diprofobia Solomon o re boikgomoso ho na le batho ba na le boikgomoso bo makatsang ho na le batho ba na le boikgomoso bo nkgang ho na le batho ba na le boikgomoso le ho nyatsa le ho shebela fatshe ka tsela go re boikgomoso bo bodileng boikgomoso bo nkgang lo ntate Motaung o tswana o reng Solomon o reng butlisa diqabang le a qabana ka baka la motho ya nang le boikgomoso tseo kekeng wa kgona le ho di emela moruti maina ya mahantle na le mabitla ka jeno lena ntate Motaung ba leng ka hara mabitla o ba bang ile lefa la boikgomo hallelujah hallelujah bana ba bona ba nwele nthwena ho bona boikgomoso jwale ba tswela pele ka nalane ya batswadi ba bona bana bana ha ba bona ba le tjena le bona nthwena ba e nwele empa modimo a ka re thusana nonne la Makgulong ra fumana bohlale botjha yes ka ntle re tlile ntate Motaung ke utlwile ho qala ka Tina Zungu a re Nursery Road My Life oh yes sir le rekole ka boela la ngola bophelo ba hao hape bo yeah moramaine ke pelo ya ka ha ke tsebe ho etsalang o tlile pelo ya ka wa nkgopotsa ha ke sa le mosue ha o re o no dutse bekeng ena o mmametse lenaneo la beke e shweleng la Makgulong a Matala leo re neng re le hasa le wena wa tseba maine ketso yeno ya hao
e kgolo ka tsela e makatsang. O hlompha momamedi, o hlompha tsebe ya momamedi, o hlompha tsebo ya momamedi, o hlompha kutlwisiso ya momamedi, o hlompha lerato la momamedi. A o tle fela mona lenaneong hobane o le Dr. Maine o ile sekolong, empa o hlompha le lesedi FM, o hlompha le modimo, o hlompha le modimo ntate Maine. Ke a leboha. Yeah. Jwale be se o kokobetse. Ha, Maine. Tate Motaung nako tsene re phahama fela. Hallelujah. E le hore bohlale ha bo. Hallelujah. Re sheba Salomone. Kgaolong ya 20 le motso o le mong. Temane ya bohlale o ala ka ntho e hlokolosi. Bua ntate wa ka. Ore merero ya motho Ha! ya mahlahahlaha isa kore. Ntate Motaung wa Salomone o bua ka di-plane, di-strategy. Ah! Tseo motho ya nang le tsona. Hey! Ore merero ya motho ya mahlahahlaha isa kore. Impa! Ha! Ya putlaka. O tla wela bofumeng. Ntate Motaung le ha o ka ba le morero ha o ka tata. Le ha o ka ba le moralo kapa sona strategy ha o ka tata. Le ha o ka ba le polane. Hallelujah. Ska ba tata. Hey! Le ha dintho tsa hao ka manane. Ntate Motaung ke ena torona le yona. Jwale taba ha o na le yona pele o ka etsa eng kapa eng. E hlaiso ho Modimo. Wena Thabo Isaac re a o bona, le wena Zwelia, le wena Zweli Ntsima re a o bona mono o re mametse hona jwale. Maki re dutse le wena motsotsong ona o re jwale ke dutse ke mametse nana o la Makgulong a Matala. Re dutse di profobia fela. Dr. Maine ngwana chief re tsama le wena lenanong lena mo mamedi motle. Wena Nthabiseng re a bona, le wena Lebo Habiba, le wena Lehlonono Motaung. Maine tswela pele. Ntate Motaung re merero ya motho ya mahlahahlaha. Yes. Diligent. Ya hlwahlwa ho tseo a di etsang. Motho ya sebetsang ka boqhetseke. Ya hlwahlwa, diligent. Sugar. Yo. Ana ile mane hona jwale tjena toro ya hai o moruti Maine ema hantle. Bua. Ya hai le kame le pokotho ya hao. Kakata. Toro ya hai e kholo Ntate Motaung ha ka bua ka yona batho ba sheba background ya hao. Bua ka toro ya hao. Sheba batswadi ba hai bane ba futsanile ho lokae. Empa motho ya mahlahahlaha ya diligent. Yeah. Taung bona dintho di le hole. I hula, I kiss someone, I fix someone, ke monna kapa motho ya re re Ntate Motaung sebedisa leano lena le bitswang leading from the future. Maine. Unka bokamoso bo tlise mo. Hallelujah. Bua Maine. Ha bo ntleile. O bo ntse ka thoko bo bo ntse hole. Bui. Merero ya motho ya mahlahla. Isa khureng. O tla wela bofumeng. Bua Maine. Boruta re bophelo bona le digato. Ha. Bophelo. Bona. Bophelo bona le di-steps tseo lokelang hore o di tsamaye. Mme setepe se seng le se seng se na le mathematics,
Setepe se seng le se seng se na le dipalo, se na le arithmetic. kopanye ka mona le ka mona Stepe se seng le se seng. se na le equation ya yona. Ai maine. Ntate Motaung, ha o ye stepeng sa bobedi ka equation ya stepe sa pele Kakata phuka. le tshwanetse o tlosise gore ha o tloa mona o ya mane meralo e tshwanetse e fetoga moruti Oh maine. Motaung sebaeng sa mmino go na le ntho e ba e bitsang transition. Ah suka. Transition e bolela gore ke ya hao e ne le mona o a e fetola o e isa mane godimo. Woo! Ke ya godimo dibibi tsa kena mantswe a tshwanetse a ba le leveleng eo phaso e re e etsang ke ena Whoa, whoa. o etsa transition empaneng ha o ready ho kabina leveleng eo. Yeah. Bua maine. Ke kopa e line ya ka le momamedi hore ha o etsa transition Yo. fetola tsela yo o binang ka yona. Ah. E ya pitching yo ke re bothata ke bona momamedi nana o le na o iphumanele lona o tlo le bapalla bana ba hao le ditloholo nana o le na le re bophelo bona le di-steps Bophelo. bophelo Bophelo. mme gore o tsebe bona le di-steps o ka thuswa ke bohlale bohlale bo o thusa re bophelo. Ntate Motaung ke rata tsela e o e beileng gore stepe se seng se seng se na le dipalo tsa teng. Ah ha monate jwang. Ha o ye mane leveleng ya bobedi kapa stepeng sa bobedi ka equation ya stepe sa pele. Le khale ntate maine. Ntate Motaung. Ah o jwalo. Ha o fihla mane hodimo Wo. o so kganna ka dipalo tse ntjha. Hallelujah. Palo tsena di tla o sutumeletsa o ye kgatong ya boraro. Hallelujah. Ah Jwale o so tsama Ntate Motaung e ka ba phoso e kholo. e kgolo ya gore modimo a o isitse kgatong ya boraro e ba ntse o nagana ka kgato ya pele. Moramaine. O buile ntho e kholo hampe. Wa re bophelo bona le dikgato. Wa tseba ntate maine ho na le batho ba bang ha ba o sheba o feta ka koloi ya hao. O palame koloi e ntle. E mong a hanahane hore o isebeleditse le motse kae. E mong o bona hore a ka ifumana hona jwale. Hona le bana ba batho ka jeno moruti wa ka e motle. Ba bang ba ditronkong hobane ba ile ba batla ho feta dikgato tsena tsa bophelo. Ba bang ba ile ba bolawa ka sehloho hobane ba ile ba batla ho feta kgato ena ya bophelo. Ba bang ba bona setjhaba sile sa ba hlatsela. Ba shwa lefile sehloho haholo hobane motho ana bila batla hore a be rich, motho a batla hore a be le tšhelete ka tsela yeo e seng yona gore a tshela dikgato tsa bophelo tsa o sebetsa diligently Ash. Oh yes. Ntate Motaung. Hey. O itsebe, o utlwisise. Maine, hona le ngwana o 15 years. O saentse ngwana ke moshemane o 15. E mong o 14 years. O saentse ngwana hona jwale. O tla etsang ka ngwana? Hona le ngwanana e re buang le ena hona jwale. O ile a re wa bapala thotla wela ho moshemaninyana enwa. Ba kena sekolo e mong o etsa grade 11, e mong o etsa grade 12. Ke ne ke bala ntate maine maobanyana mona koranteng. Koranta ire. Bana ba bang ba le montse bo 14 tse bo 15. Ba ba mmileng ka baka la bana ba kenang le bona sekolo. Ebile e hlalosa bana ba bo 15 years ba bashemane ba se ba kena thobalong le bona le bana ba banana ba bo 14 years. O fumane moshemane wa 14 ke ano sa kene dikobong le wa bo 13 years.
ngwana ke enwa o ba mmeleng gore ngwanenwa ha ka batla kutlwisiso ya se wa se etsang ha batla tsebo ha batla bohlale ha batla masene o kene fela la kaneng tsa pao bonkeka ba nagana ba bohlale ha o le jwang o nana re jwale ke lafu jwale o etsa mtšhikatšhaka morepanyana wa hae yena o nana gore hai ke se ke le right jwale nka nna ka ya kwana le kwana nka etsa bum jive tate Motaung le yona right eno a buang ka yona le ha e ngola wa bona gore o fosa spending fela ha se mo ke batla go ya teng phoso ke yes maine a re ke re ba le bana diprofobia nna lesedi a re ke re ese nako re ba balle diprofobia re ba fe diprofobia behalela pala ha o mo petla diprofobia yes man Hari ba me letsatsi le tšhaba le le dikela ntate Motaung ka hara ba mamedi ba etsang di milione tse 4 yo ke modimo ha ka re thusa ka 50%. oh yes E ka balang ya ala hore di profobia nwelele ntate Motaung re ntse re le mona mo Solomon ya reng merero ya motho wa mahlahla oh jwale ya mosebeledi maine motšhini wa ka wa hlaisa bokhubedu wa re honna ha o hlaisa bokhubedu rona le wena re kene mona Legal ke o nolofaletsa gore o finyelle tshebeletso tsa boiphihlelo tsa maqwetha
naga ka bophara re na le setlhopha sa maqwetha a Hallelujah. emetseng thusa le ho emela lekgotleng la dinyewe ha o hlokeha. SMS-etsa lesedi ho 39771 mme re tla o letsetsa. Clientele General ke mofani wa semolao wa insurance eo e seng ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Matlafatsa masole a hao a mmele ka Promino. Marothodi a Promino a loketse bana ba dilemo di 4 ho ya hodimo, maqheku le ba sokolang ho kunya dipidisi. E bolokehile ho o ka enwang ka di-ARV, mme ka thusa ho eketsa CD4 count le ho matlafatsa masole a mmele a fokolang. Promino e entse ka ditlama tse neng di sebediswa ke bagolo ba rona ho dula ba phetse hantle ba kwenne ka dilemo-lemo. E thusa le bana le HIV, AIDS, TB, sefuba le mokgohlane. E fumane medicine e haufi. Hello, Mametse Makgulong, Motona is listening to this program. My big brother, right here. Oh yes, my brother. Oh yeah. Basically, London only say the FM now. Yeah. Thank you, my brother. Thank you, man. Bye. Hlabuleng lena dula o swipe Absa Visa card o fumana karolo ya hao ya 100 million rand e netefaditsweng kontane le monyetla wa hapa e nngwe ya dikoloi tse 10 tse nang le insurance ya dikgwedi tse tsheletseng. Your story matters. Absa ke FSP e dumelletsweng le mofani wa sekoloto ya ngodisitsweng. Hona le melawana le dipehelo. Moruti Maine hona le banna mona ba tswang Radio 2000 ke khola o ba bone ho marangrang ba re ba ntse ba dutse le rona ba mametse Makgulong a Matala. Monne na o qeta o dumedisa mona ho Makgulong mona live mona Facebookung o mametse Makgulong o re ho nna ha ntsa hlodisa ambitsa o re ke a qala bophelong baka. Monne na o bua puo Afrikaans o bua puo ya Senyesemane o re ke a qala bophelong baka utlwa ka mo batho ba hlalosang di-proverbs ka te o re ne ke nka ile fela ebile nako ngwe ne ke re a Salomono ho thwe o nana le basadi ba bangata a ka ngola ntwe e mmatla jwa a re ka jeno o a qala o bile ha qetela ho nna o re o batla hore kharal nane la hae a ka bale diprofobia tswela pele moruti Maine. Yes, Ke a tseba o tla ba e otla ka Senyesemane. Momamedi o re nane re bala o ka ke Spreker. yeah, Ke mo re ne re le hona teng bukeng ya diprofobia. Ntate Motaung. ka Afrikaans ke Spreker, Spreker ntate Motaung. ka Senyesemane proverbs. Proverbs. Ntate Motaung pele ya ka e hlolehile. Moruti wa ka Ke taba tsa Salomone. bua moruti ka kata. Etileng ho bala teng. Kutlwa Salomone a saleng matla ka tsela yo motho a kekeng a kgona ho itologa ho bona hore bohlale masene le kutlwisisi. Buisa goreng buetsa re o be le tšhelete. Yes, ha re na diqabang ka tlung. Yes. 543. Yeah. Imuisa goreng o tla phela ha monate ha o sebetsa dintho tsa hao ka bohlwahlwa ka boqhetseke ka hore o le mahlahahlaha wa iketla. Diprofobia 24 ya bohlale o na le matla ya ruteileng o na le matla a maholo. E phete maina ko e bale ya bohlale ya ruteileng o na le matla a maholo.
Outsama maine. Oh yes sir. I didn't. Yes. Oh yes sir. Ya ruteileng o na le matla a maholo. Yes. Hallelujah. Ke kama sene motho a futuhang. Mobile tsi ba leng bangata a ke a lesa ho hlola. Ndate. Ke kama sene na ko hane le teng. O na le morena ke batla re mo tshakele. Mohlomong ka metsotso e mmedi re ka mo tshakela Ntate Motaung. Morena yena Matala Kepela 321. Moruti wa ka kena. Kama sene motho a futua re bukeng ya pele ya Marena chapter 22. Re lo chapter 22 le Kepe ke 321. Re tloha ho 320 re ya 321 e re ha feta dilemo tse tharo. Ho sentwa mahareng a Syria le ba Israel. Ka selemo sa boraro Josaphat ke kgaolong ya pele le ya bobedi. Josaphat morena wa Juda a theohela ho morena wa Israel. Amen. Morena wa Israel a ho ba hlanka ba hae a nna ha le tsebe hobane Ramoth Gilead ke wa rona. Hallelujah. Re khutseditse. Hallelujah. Re sa amohe morena wa Syria Ntate Motaung morena wa Israel. Josaphat ha fitla ho yena. Ore ho yena a ke re futuhele ba Syria. Hallelujah. Hobane Ramoth Gilead ke ya rona. Temana ya bohlano utlwa morena Josaphat o re ho yena. Sheba verse 5 akobotse molomo wa Jehova. Akobotse molomo wa Jehova. Akobotse molomo wa Jehova pe ke ntho e bua ke wisdom. Bohlale. Bohlale le kutlwisiso. Botsa. Ha o se hole ha o botsa. Ha o tseke ha o botsa. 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 Moruti maine. O ska makala re a hape mabenkeleng. Fela tswela pele. Ena komele ngwana teng. Ba profeta ba bitswa ba ne ka ba profeta ba ka ba makgolo a mane. Bohlale. Yo. Hey. Moruti wa ka. Yahle. Ha. Hobani. Yes. Wisdom. Bohlale. But when okay do I yet about how na 1 2 3 4 5. Sama o di fumane pe. How the dilo Ntate Motaung kiana masene he. Ebe ke bua maine. Kiana masene. Masene. Utlwana morena na re se re tlile temaneng ya 17 le se re le temaneng ya 30. Morena wa Israel a re go Josaphat nke ke ikgakanye. Ke e jwalo ntwe. Wena wa pare go botsa Ntate Emma
Jwale, o so ka streama Betway Premiership ho Showmax Premier League. Ka ba ntse ke re hona, ke hlile ke re ka 69 ranta fela ka kgwedi. O ka iphumanela bolo e ipitsang pele ya Mzansi le Premier League. Absolutely astonishing. Ka fela ka pokotong ya hao. Bona ha ba e hata ntse ba e hatoha. Ingodiso ho showmax.com. Ena ke phapusi ya batswadi ba KG e auwe ka tšhelete e entsweng ha ntse o lokiswa diaparo e entsweng ka motšhini wa o roka o rekilweng ka Capfin loan e nkilweng ke KG is not alone e moetsetsa ntlo ya habo ditebogo ho side hustle ya hae ke nako ya gore o hlahise lentswe la hao 15k your way fumana sekoloto sa Capfin mme o ka ba e mongwe wa bahlodi ba leshome ya ka hapang 15,000 rand motho ka mong beke le beke etsa kopo online kapa etela lebenkele lefe kapa lefe la Pep kapa Ackermans tlhodisano e fela ka la 26 November 2024 Capfin ke mofani wa sekoloto wa semolao o na le melao na dipehelo plan smart think Capfin Mommamedi re bua le wena mona ro fa dikeletso e re ntate maine a qetele taba ina hoba re mathao di profobia empa itse re hanyane fela a ro fapoela ho marena mane tswela pele Mofokeng. Ya masene Ko mametse mai a fula ka seqha sa hae a sa kgetha anna morena na re wa disguise ga ach oh ay man Makopano. Hey. Sokolla koloi ontlo sentwe hobane ke hlabile hoja o ilang ka keletso a futua ka masene le ka kutlwisiso a futua ka bohlale a futua le ka tsebo e ka ba sa buimantswana reng ntlo sentwe ke hlabile re a di profobia Muruti maine 546 chapter 28 Real 26 ya itshepelang pelo ya hae ke lehlanya empa ya tsamayang bohlaleng o tla pholoha ke lehlanya yo ya itshepelang pelo ya hae ke lehlanya yo au banna
ha ka ta sala khanna ona le mo tse 12 a swetse accident aba kena ka ra yona a ke la ke ka bakala ba tshepile pelo ya hae ndata mata di kotsi tsedi matata man abakwa tjoba re nne na bohlale masene di kutlwisile re tshepa pelo tsa rona me kana kwengwe pelo eno ya hlanya e batla o kenya tsietsing e batla o kenya mathateng ai wena o ya le pelo ena ya hao hallelujah hallelujah jale re ra kenya di festera sen hona le di koseng hallelujah e re ke rulele ntate Motaung o tla be so kenya ceiling ka hare ha ke rulela re khutlela hape ho chapter 24 chapter 24 le krepe ke 543 moruti wa ka ntate Motaung re sheba temana ya boraro jwale re ya temaneng ya boraro moruti maine ntlo e aua ka bohlale e tiswa ka masene ntlo e aua ka bohlale e tiswa ka masene mme ka tsebo dikamore tsa yona di tlalang menono ya bohlokwa e kgahlehang ya ya yeah. Yes. Itiswa ka masene. Me ke ka tsebo. Dikamore tsa yona di tlalang menono ya bohlokwa e kgahlehang. Bona momamedi motle. Ha o ya o batla o tsamaisa mofumadi wa hao le bo Dubai le bo Mauritius le ke le telemane bo Spain mane o ko mo ise diaparong ka mane ka bo hona tembo Italy mowa ke ka tsebo dikamore tsena di tla menono ke ka tsebo maine na ko re tshwere 13 ngwanaka jadi notsi hoba di monate le magea di notsi hoba a monate le hanong la hao tsebo ya bohlale e tla ba jwalo ho moya wa hao e kara o bufumana moputso tla ba teng ikeke ya timela ntate kate lo hore o sore a ka hore a ke re je di notes hoba di monate Amen. Amen. Ke leboa moruti maine a itse mosebetsi wow
momamedi ha ke tsebe ke reng le nnaneo lena ke la hao. Wo ha khona banna motho e motle diprofobia tsa mo di bala. Monna a ileng a qala a ba le mabenkele ana mangata tletseng lefatshe lena kaofela a di McDonald's. Ona bala diprofobia Ray Kroc. Ona bala diprofobia. Mosadi a neng a bitswa Helen Keller ya hotseng a utlwile bohloko le maqeba pelong ya hae. A ila fola maqebano ka ho bala diprofobia. Monna yo mo tsebang John Rockefeller o ile a qala sena letho, o na badiswa diprofobia. Thomas Edison ya ileng a tswa sekolong, mmae o na mo qobella ho bala diprofobia fela, empa tseo a ileng a di qapa di a tshosa lefatsheng. Ke fella hona teng mona, re tla bua hape nakong e tlang. Kgotso. Jwale ke nako ya hore ke o fe sebaka sa hore o mamele tshebeletso ya o seng hona. Amen. Whoa.